ras mejuah-juah man banta kerina Moria GBKP, i ja pe kita ringan, salam damai sejahtera nemani kerina kegeluhenta. Minggu enda alu semangat si ibereken Tuhan man banta kerina, ula kita si tading-tading, si iahken temanta, si persingeti man temanta, gelah ikut ia i bas PA Morianta i bas inganta sekalak-sekalak. Jadi sope denga ipeseh kami renungen enda, mari bagi biasana gegehta tetap sipindo man Tuhan, ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken ras ngangkai ras ndalanken kebenaren KataNdu, Tuhan. Janah la kami lupa ngataken bujur i bas kekelengenndu si enggo ialoken kami seh i bas paksa enda. I bas Kristus ibenaken kami menehken renungen enda, KesahNdu si Badia si nemani kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda, mari sioge senina Moria, erpalasken Matius pasal 25 ayat 14 seh ku bas ayat 30. Anjar-anjar siikuti kata enda gelah enda mpalasta kari ngerenungken ras ndalanken kata Dibata enda. Paksa si e pagi, Kinirajan Surga e bali kap ras sekalak tuan si berkat atena ku negeri si ndauh. Idilona juak-juakna jenari iberekenna erta-ertana gelah ipokokken juak-juak e. Sekalak iberekenna 5 talenta, sekalak 2 talenta, janah sekalak nari iberekenna 1 talenta. Sekalak-sekalak iberekenna rikutken kengasupen juak-juak e, kenca bage berkat tuan ndai. Juak-juak si ngaloken 5 talenta e minter ibahanna usahana. Idatna untungna 5 talenta. Juak-juak si ngaloken 2 talenta pe bage ka nge ibahanna. Idatna untungna 2 talenta. Tapi juak-juak si ngaloken 1 talenta e la bage. Ibunikenna saja duit tuan ndai. Kenca ndekah mulih tuan ndai, idilona juak-juak guna erkira rasa. Reh juak-juak si ngaloken 5 talenta, ibahanna bungana 5 talenta janah nina, "O Tuan, 5 talenta mbaru enda iberekenndu man bangku, genduari enggo kudat 5 talenta nari." Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e. Kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari, bengket kam ku bas ersenang-senang ras aku." Jenari reh juak-juak si ngaloken 2 talenta nina, "O Tuan, 2 talenta mbaru enda iberekenndu man bangku. Genduari enggo kudat 2 talenta nari." Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e, kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari, bengket kam ku bas bersenang-senang ras aku." Kenca bage reh juak-juak si ngaloken 1 talenta nina, "O Tuan, kueteh maka kam kalak kejam. Iperanindu atendu si la isuanndu, ipepulungndu atendu ulih benih si la kam nuanca. Perbahan si e mbiar aku, e maka kutanemken duit si iberekenndu e, enda duit ndai." Ngaloi tuan e, "Kam juak-juak si jahat dingen perkisat. Bahanlah kuperani si la kusuan, kupepulung si la kuerapken. Mepatut min ndai iberekenndu duitku e man si mbungaken duit. Mebanci kenca aku mulih kualoken ras bungana. Buatlah duit e i bas ia nari jenari bereken man si enggo lit i bas ia 10 talenta. Sebab man kalak si lit ibereken tole gelah idatna lebih asa cukup, tapi kalak si la lit i bas ia, si sitik i bas ia e pe ibuat bas ia nari. Juak-juak la terpake enda sampetken ku bas ingan si gelap, je tangis me ia dingen mesui kal atena." Cibarenda me kata Dibata si menjadi pengogen si enggo iogeken kami dalinta ngerenungken kata enda. Janah tema i bas PA Morianta emkapen lebih asa cukup. Syalom Moria kerina, uga beritandu senina ras nande Moriaku. Pasti jadi Moria yang hebat, jadi Moria yang tangguh adalah berkat Tuhan dan anugerah si banci sialoken i bas kegeluhenta kerina. E maka mbelin pengarapen kami ras toto kami man Tuhan, sehat mejuah-juah kerina Moria e. Dengan semangat dan kerelaan untuk berbuat yang lebih baik kepada Tuhan, hidup kita akan lebih berarti dan semakin menjadi berkat bagi kehidupan kita di dunia ini. Sada hal lebe iingetken man banta arah Kata Dibata enda. Rusur kal kita ngatakenca man dirita, "I aku labo kueteh kai pemere Dibata man bangku. Labo kueteh kai talenta e, la lit kelebihenku, kekurangen ngenca rusur siidah." Situhuna e, enggo enda kita mpekitik Dibata bas geluhta. Situhuna e dengan secara tidak langsung kita mpersilahang Dibata i bas geluhta. E maka hati-hati kita. Ula usur sipekitik banta, berarti sipekitik Dibata i bas kegeluhenta. Ula rusur sikataken la lit kai pe kebeluhenku ninta, berarti kita tidak pernah menghargai sekecil apapun pemberian Tuhan dalam hidup kita. Tapi i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, senina Moria, si pertama lebe siidah perumpaman si ibereken Yesus si iberitaken Matius enda. Uga kegeluhen kalak si ngaloken ras nggeluh i bas Kinirajan Surga e, iibaratken i bas sada perumpaman si menjadi renungen PA Moria enda. I bas perumpaman enda, la banci lang i bas kai si ikataken Yesus dalam sebuah perumpamaan. Si pertama lebe mengajarken kita arah perumpaman enda, emkapen setiap manusia lit pemere Dibata si ialoken kita. E terbukti, arah kata enda la lit manusia si la ngaloken pemere Dibata. Saja ngenca senina Moria, lit pe si ialoken pemere Dibata bagi i bas perikopta enda, bagi juak-juak ngaloken modal i bas tuanna nari, lit telu macam ia, lima, dua, ras sada. Tapi perlu sigarisbawahi, semua ada bekal yang diberikan oleh tuan man juak-juak e. Bekal si ibereken tuanna si lawes ku bas negeri si ndauh ndai, sura-sura tuanna e emkapen pertanggungjawaban pemberian tuan itu kepada juak-juak e. E lebe si inen Dibata arah juak-juak e. Sekalak tuan ngenen uga pertanggungjawaben juak-juak i bas ngaloken modal si iberekenna man juak-juak ndai. Bage ka pe kita, sada lebe ningku ndai perlu siinget, lit kerina modalta ibereken Tuhan, la lit si lang. Yang membedaken sada ras si debanna lit lima, lit dua, lit sada. Tapi intina lit kerina enda. Engkai maka berbeda? Alkitab mengatakan, Tuhan memberikan itu seperti tuan memberi kepada juak-juakna ndai, erpalasken kengasupen setiap manusia. Lit deba lima pe ibereken ngasup, lit dua pe ngasup, lit sada kin pe ibereken, enggo berjuang ia untuk banci mengembangkenca. Tapi kerina lit, walaupun dalam bentuk yang berbeda. Janah pe perlu ka siinget i jenda, berbeda pe pemere Dibata arah kengasupenta kerina, i bas berbeda e tapi sada pengalonta i bas Tuhan. Lima ras dua talenta ndai, i bas ia tutus bertanggung jawab, setia mengembangkan modal si ibereken man juak-juak ndai, ulihna seri alokenna bas Tuhan nari. Jadi kita pe bage ula nen perbedaan e rusur. Rusur sikataken, "Ya, aku enda kal ngenca kitik-kitik, kai kin ngenda, la lit gunana," ninta, lalap mulai tubuh ku doni enda, seh tadingken doni enda lalap sipekitik banta. La banci bage kepeken ari. Harus kitik gia daging kulanta, tapi mbelin sigejapken pemere Dibata i bas geluhta. Jadi enda me si menjadi si pertama kal perlu siinget. E maka i bas litna pemere Dibata, lit ka enda sialoken i bas ulih pendahinta e, si perlu kal siidah i jenda juak-juak si telu ndai. Ini adalah gambaran kehidupan manusia paksa si genduari. Lit deba melala kemampuan Tuhan titipkan kepada dia. E pe membutuhkan pertanggungjawaben si melala kang man Tuhan. Lit deba biasa-biasa saja bagi si dua ndai. E pe membutuhkan pertanggungjawaben man Tuhan. Lit deba sada, e pe membutuhkan pertanggungjawaben man Tuhan. Alu bage, kenca ibereken modal ndai, saatnya Tuhan akan kembali. Uga ia mengontrol dan meminta pertanggungjawaben para juak-juak. Artina enda, juak-juak enda si mewakili kehidupan manusia, teridah uga gambaren juak-juak si bertanggung jawab. Si 5 talenta berkembang menjadi lima tambah ka 5 talenta nari. Berkembang kai si menjadi modalna. Si dua ndai pe berkembang ka dua, enggo ka tambah dua nari. Janah si lima ras si dua enda ndai sangat menyenangken hati tuan ndai. E maka kam juak-juak si tutus bertanggung jawab bujur dingen benar. E maka ersenang-senanglah kam ras aku. Lima dan dua, perkataan itu mereka terima dari kebanggaan sang tuan terhadap pekerjaan dan hidup mereka. Tapi si sada ndai enggo ka la dahikenna, jungut-jungut ka, merawa ka, jahat ka, perukurenna pe la payo, perkisat ka, bana kal kerina. E maka nina tuan ndai, enda juak-juak si la tutus. Nina i bas ayat 30, juak-juak si enda la terpake, e maka sampetken saja ku bas ingan si gelap, je ia tangis dingen mesui kal atena. Em kalak si la bertanggung jawab, em kalak si mekisat, em kalak si jahat perukurenna. Peten ia jungut-jungut asangken erdahin, madin ia jungut-jungut asangken man, e bagem kira-kira Moria. E maka dari gambaren enda lebih asa cukup hidup kita sesuai dengan pemberian Tuhan, karunia Tuhan kepada kita. Semua yang kita terima dari Tuhan itu lebih asa cukup si enggo sialoken i bas Dibata nari. Kapasitas hidup kita jauh lebih tahu Tuhan e asangken kita nandai dirita. Dibata e seh ku pusuhta pe tehna, tapi kita sendiri banci kita pe la sitandai banta. Tapi arah kata Dibata enda, kemampuan untuk banci mengembangkan segala potensi kehidupan kita, baik i bas dirita lit enda lima, dua, ataupun satu talenta. Arah kata Dibata enda ibabai kita kerina. Lako banci enda rikutken talenta si lit i bas kita. Kontribusi kai nge enda si banci sipersembahken, terkhusus untuk mendukung pelayanan i bas GBKP enda. Enda nge si genduari si jadi perayakenta. Lanai bo lit jelma ngatakensa genduari, "Aku la lit talentaku. Kai pe aku la beluh," ninta rusur. Engkai maka la sieteh lit talenta ras lang, erkiteken la kita enggo nggit makekenca. Ngelak kita, tidak mau tahu kita, la kita nggit mengasah kemampunta. Bagaimana mungkin kita tahu apa kemampuan, apa kelebihan dan kekuranganta? E maka i bas PA Morianta i bas minggu enda, senina Moriaku, mari sinen sebagai diskusi dalam bentuk analisa SWOT, si banci enda siisi kolom-kolom si lit i bas bahan PA Morianta. Enda banci sinen, enda ikutindu kari tahap demi tahap bagi si ipandu kita mulai dari A, bage ka pe B, sampai ku bas ngisi kolom enda untuk mengisi ikut aku sada nina, tulis gelarta ntah pe penggelarenta, sektor ja kita, runggun ja e ia mengisi bagian utama kal i bas kartu ikut aku sada. E maka sinen enda kolom-kolom si man isin, contohna, kelebihan, potensi, talenta si lit i bas kita. Selaku Moria kita tentu enggo sieteh kita banci ngelakoken sada hal. Kita sebagai Moria enggo sieteh kai si banci silakoken. Contoh, i bas kelebihan, potensi, talentata, kolom pertama misalna siisi, terampil merangkai bunga, siisi misalna, oke? E maka kai kekurangan ntah pe kelemahenta? Kita kurang percaya diri. Lit pe kemampunta, belinen rusur kurang percaya diri bas kita. Ih, kari pandangi kalak lah, bagenda ka lah, ninta kita tidak siap. E maka sipebelin rusur kekurangenta e. E maka peluang, kesempaten kai si banci dat kita. Adi sikembangken misalna potensi ntah pe talenta si lit bas kita i bas ngerangkai bunga ndai, la kin kap ndu mbelin nge gunana, contohna bas runggunta lah ningen. Banci sipakeken, lanai darat nari sipake merangkai bunga dalam suka dan duka. I bas bunga duka rusur, i darat nari rusur sitempahken rusur merga, sementara lit kemampuan untuk menggali potensi i bas kita. Me lanai perlu kita nggalar ku kalak untuk kita, dari kita, dungna kari dari kita untuk kita, erguna man banta. E peluang si banci sinen. E maka kai tantangen si hadapi kita i bas kita enggo terjun ku bas bidang si e? Megati kita enda dehndu tantangen si terjadi. Usuren kap ergan kalak darat asangken kita. Misalna lah, enda enggo irangkai, enda nande si anu, enda rangkain bungana. Ilang, e jilen jah ndai, merga pe lo dalih nggalar gelah bagi ukur. Kesempatan kita tetap tertutup untuk si e. E makana nina, megati kita la ipake adi lit momen-momen si penting guna banci sicidahken talentanta. Tapi, ikut ateku sada, kai si banci sibereken, amin pe kita ditolak hari ini, tidak dihargai, tidak dipakai orang, ula kitik ukur Moria. Terus asah diri, gali potensita, kembangken, belajar terus, belajar dan belajar lagi, coba dan coba lagi. Labo mis kal kalak mejile ngelakoken sada hal pe, tapi untuk menunjukkan yang terbaik itu harus bisa melewati tahap demi tahap, ditolak orang, ceritaken kalak, cikurakken kalak, la aloken kalak. Tahap proses bagi kita untuk menjadi yang lebih baik. Jadi, uga kita mengatasi kelemahan diri ras ancaman tantangan i bas pelayanan, bagi kata kami ndai, sekali gagal, coba lagi, dua kali gagal, coba lagi, coba dan coba lagi, saatnya kesempatan akan kita terima. Ula menyerah, ula mis kitik ukur, ula mis frustasi. Kalak si mau berkembang, kalak si potensina teridah atena, la ia talu erkiteken tantangan si terjadi. Tapi tantangan itu dia jadikan sebagai guru untuk membentuk dia menjadi lebih mantap dan mapan. Enda me kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta. Selamat mengikuti PA Moria man kerina Moria kekelengen kami. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap menyempurnaken kata enda i bas pemahamen kami, Tuhan. Bahan maka kata enda erguna man kerina Moria GBKP, lako banci menggali potensi ras nerusken potensi si enggo lit i bas kami kerina. Enda me pertoton pengarapen kami i bas Kristus, kami ertoto ras erpengendes. Amin.